Let's assume La République du Cameroun, they are saying the truth. Yes, let's assume. They say, okay, they've killed Field Marshal No Pity. Okay. Ambazonia say, okay. Shina Rambo, the brother of Field Marshal No Pity, has joined DDR Center. No problem. Is it not right for La République du Cameroun to release the parents of Shina Rambo? Is it not right for them to release their parents? I'm asking this question. In English, they say, "One good turn deserve another." Is La République du Cameroun now saying that all good things must happen only to them? Are they saying that Shina Rambo was a fool? My fellow Ambazonians, this one na confirmation for the thing wey I don dey tell wuna since. I remain your citizen activist, citizen activist and a reality talk show host wey I dey tell you na only the thing dem wey e dey happen. I no dey come form anything. No be La République, na dem dey waka talk say, oh, dem don kill FM No Pity. We never deny, no. We say, okay, na dem talk, okay, yes. We no go prove no nothing. Dem don talk. We don hear, yes, dem don talk. Okay, Shina Rambo don join DDR. Uh-huh. No be dem be catch their mami and their pa, na because say dem want the pikin dem. Dem don kill one, one don join DDR, no. Make dem free the mami and the pa, no. Or the mami and the pa, dem no get right for get freedom? Na question wey I dey ask am, na ask am o. Make some man no vex for outside dey. Any man wey get something for yi head, e go know say the right thing wey dem suppose to do am na for free those people. Free them. Free them. Haven't you gotten what you wanted? Dem never get where you find am. Nothing no fit ever comot for La République du Cameroun wey e go help some man. I dey tell you, if La République dey like Satan, Satan dey give you something with left hand, eh? Or e give you right hand, e dey use all yi two hand dem take am back. La République du Cameroun no fit ever be, that mean say na jungle, na the highest darkness wey e dey, wey we know am. Ambazonia go comot like light. And the freedom of Ambazonia, e be sure. Why e be say Shina Rambo no be ever ask himself say, my mami and my papa, make dem release dem? Eh, bro? You go kill Ekelebe, you bole Anna Ekelebe, then you go surrender for yi. You go talk say, no, pa, I be sorry. Dem hope say make dem take you say, hey, my pikin, thank you, eh, that's very good. No, you do good well, Shina Rambo. Dem go give you bolo. You know, you go hustle. No worry. Why you no ask am say, this wusai Kawa Yannick and the other one dem dey? Wusai Eli Smith and Success Congo dem wey dem be talk about DDR sef pass you? Why you no fit get sense for your head? Head wey you no get book, you carry na kako. And wey kako na plenty problem dem. Shina Rambo, you see shop wey don enter dey? Big shop. Big shop. Go talk make dem release your mama and your pa, no. Dem give you good work, no. I end am for here today. Make wuna no forget say na confirmation for the fact say wetin? DDR na scam. Big, big scam. Bamba Head, Nasare Clovis and Nkunyam Titus, dem dey use that boy dem get their commission. Atanga Nji boys dey pay dem. Government dey pay dem. Dem dey use Shina Rambo dem work their money. I think na for that dey pay.